Acil çıkış kapısının yanında oturuyorsanız, evet. Ve güvenlik kartında belirtilen maddeleri yapamayacak durumdaysanız, uçuş görevlisinden yerinizin değiştirilmesini isteyin. Bu bayağı bir sorumluluk. Yer değiştirelim mi? Hayır, o işe uygun biri olduğumu sanmıyorum açıkçası. 10.000 metre havada çıkış kapısı prosedürü. Hı. Güvenlik illüzyonu. Evet, sanırım öyle. Uçaklara neden oksijen maskesi koyduklarını biliyor musun? Nefes almak için. Oksijen kafa yapar. Acil durumda panik halde derin nefesler alırsın ve birdenbire bütün vücudun rahatlayıp gevşer. Buradan belli oluyor. Saatte 1000 kilometre hızla suya acil iniş. Hiç panik yok. Hindu inekleri kadar sakinler. Bu çok ilginç bir teori. Evet. Ne yapıyorsun? Nasıl yani? Mesleğin ne? Neden sordun? İlgiliymiş gibi davranmak için mi? Tamam. Gülüşünde iğrenç bir çaresizlik var. İkimizin de çantası aynı. Sabun. Anlamadım. Sabun yapıp satarım. Medeniyetin tartışılmaz ölçüsü. Ve onunla tanıştım. Tyler Durden. Eşit miktarda benzin ve portakal suyunun napalm yaptığını biliyor muydun? Hayır, bilmiyordum. Bu doğru mu? Evet. Evdeki maddelerle her türlü patlayıcıyı yapmak mümkündür. Gerçekten mi? Eğer insan isterse. Tyler, sen kesinlikle karşılaştığım en ilginç tek porsiyonluk arkadaşsın. Yani uçaktaki her şey tek porsiyonluk, hatta arkadaşlıklar Anlıyorum. bile. Çok akıllıca. Sağ ol, sağ ol. İşine yarıyor mu? Ne? Akıllı olmak. Harika. O zaman devam et. Sonuna kadar. Bir görgü kuralı sorusu. Geçerken sana popomu mu göstereceğim önümü mü?